Имам Ахьмэд, рахьимэхуллах, мис модэу щытын хуей утыкум ит цӏыхур жери икӏи абы и псалъэуи куэдрэ къагъэсэбэп а щӏэныгъэлӏхэм. Псом япэ дыдэ иту къыхегъэщ нет иӏэн хуейщ жери. Лӏо нетым къригъэкӏыр? Нет иӏэн хуейм къригъэкӏыр зыгуэр щыжиӏэным дей Алыхьым и цӏэкӏэ жиӏэн жиӏэурэ Алыхьым и арэзыныгъэ къилъыхъуэу, цӏыхухэм я арэзыныгъэ къимылъыхъуэу, цӏыхухэм я дей модэ къысхужаӏэнущ, модэ цӏэ къысфӏащынущ, модэ фэ къызэплъынущ жиӏэу мис ар зэримыгъэзахуэу Алыхьым дежкӏэ гупсысэу мис ауэдэу щытынущ. Ауэдэу щыту щытмэ, и псалъэм нур тету, нур къытепсэм хуэдэу мис ауэдэу щытынущ абы цӏыху. Нэгъуэщӏыр жиӏэр, зэпӏэзэрыту, хэлъадэхэжу щымыту, тэмакъкӏыхьу, мис ауэдэу, мис ауэдэу щытын. Ар и хьэл, и хьэл-щэныр зэтету щытын жиӏэурэ, ауэдэу щымыту щыту щытмэ, абы дзыхь хуэпщӏ хъунукъым, абы щытмэ, и дуней тетыкӏэр апхуэдэу щытмэ, и дин зехьэкӏэри, и фэтуэ тыкӏэри апхуэдэу щытыну абы. Нэгъуэщӏыр лӏо жиӏэр, а щӏэныгъэ бгъэдэлъыр лъэ быдэкӏэ хэтын, ауэ еджа къудей мыхъуу, занщӏэу шэч къихьыжу, упщӏэ кърату щытмэ, а зытетым тришыну мис апхуэдэу мыдэ мы лӏым тету щыту щытмэ, абы и дзыхь хуэпщӏ мыхъуну ара. Жеӏэ, къоуври къотӏысри къыбжеӏэ, ауэ упщӏэ гуэр зэрепту, модэу щэ, модэу щэ жыпӏэу щытмэ, занщӏэу шэч къехьыж жиӏэм теухуауэ. Абы и щӏэныгъэр и пӏэ имыувауэ ара иджыри. Нэгъуэщӏ шэртӏ жеӏэ ӏэмал имыӏэу хэлъын хуейуэ фэтуа зытым. Зыхурикъужу щытын жаӏэ, зыхурикъужу. Сыт абы къикӏыр? Абы къикӏыр цӏыхухэм яхуэмыныкъуэу щытын хуей жиӏэурэ, мылъку теухуауэ. Мылъку теухуауэ цӏыхухэм яхуэмыныкъуэу щытын, яхуэныкъуэ хъууэ щыту щытмэ, цӏыхухэм яшхынущ, ягъэныщкӏунущ. Дауэ зэрагъэныщкӏунур, зэрашхынур? Мис а мылъкум теухуауэ къагъэсэбэпыну. Зытришыну мылъку гуэр къыхуагъэлъагъуэ, нэгъуэщӏ къыхуагъэлъагъуэрэ езыхэр зыхуейр жрагъэӏэну. Етхуанэрей шэртӏу имам Ахьмэд рахьимэхуллах къыхигъэщыр цӏыхухэр ицӏыхун, цӏыхухэм я псэукӏэ, я псэлъэкӏэ, я зэхэтыкӏэ, я ӏуэхущӏэкӏэ, я бзаджагъэ, я нэгъуэщӏ мис ахэр хищӏыкӏын, мис ахэр хищӏыкӏын.